Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham hais txog ua cas koj ho tsis yuav kuv thaum hluas rau peb sawv daws mloog ua ke rau saum huab saum cua no laug caij laug nyoog. Zaj dab neeg no yog yuav hais txog ntawm ib nkawm nkauj nraug, nkawd zaj dab neeg thaum pib los mus txog rau thaum xaus, seb ho yuav xaus zoo li cas. Nkawm nkauj nraug no nkawd ua nkauj ua nraug thaum uas nkawd tseem yau, nkawd nyob koom zej koom zos thiab mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke, ces nkawd yeej sib pom txhua hnub, thiab nkawd yeej yog me nyuam hluas nkauj hluas nraug li. Nkawd kuj sib hlub heev, tiam sis txoj kev uas nkawd sib hlub ntawd zoo li nus muag xwb. Nkawd kuj ua raws li qhov uas nkawd yog ob tug uas sib ntsib txhua lub sij hawm thiab sib pom txhua lub sij hawm. Nkawd nyob zoo li hais tias nkawd yeej sib paub ib txwm, ces yog li nkawd lub neej uas nkawd nyob ua ke zoo li nus muag ntawd los mus xaus rau thaum nkawd kawm ntawv mus rau qib siab. Thaum nkawd kawm ntawv tag rau qib siab lawm, thaum no tus hluas nraug nws txawm nug tus hluas nkauj hais tias nws xav yuav tus hluas nkauj. Nkawd twb sib paub tau 15 lub xyoo lawm, ua li tus hluas nkauj puas nyiam tus hluas nraug thiab, thiab puas xav hais tias yuav yuav tus hluas nraug los ua txij ua nkawm tiag tiag, kom tsis txhob zoo li qhov uas lub neej dhau los lawm nkawd nyob li nus muag thiab sib hlub li nus muag xwb. Qhov no tus hluas nraug nws tsis xav kom nkawd txoj kev hlub zoo li no, tiam sis xav kom nkawd yog txij nkawm tiag tiag mus lawm yav tom ntej. Thaum tus hluas nraug nug tus hluas nkauj li no, ces tus hluas nkauj txawm cia li tsis paub teb nws, thiab txawm cia li xav hais tias xyov tsis tau yog li qhov tus hluas nkauj lub siab ntshaw thiab tsis yog li qhov tus hluas nkauj lub siab xav. Tus hluas nkauj tsis tau xav hais tias tus hluas nkauj yuav yuav tus hluas nraug raws li qhov tus hluas nraug lub siab xav. Ces yog li tus hluas nkauj txawm teb tus hluas nraug hais tias, kuv tsis tau xav txog qhov koj xav ko. Kuv xav hais tias wb nyob li no xwb los yeej zoo lawm. Wb twb sib hlub heev, wb twb sib hlub zoo li uas wb yog nus muag lawm. Yog vim li cas koj thiaj tseem xav kom wb ho yuav mus ua lwm yam es tsis tso qhov no tseg? Wb twb yog phooj ywg zoo heev thiab wb zoo li nus muag thiab, qhov no tseem tsis txaus koj siab thiab los cas koj thiaj ho yuav yuav kom wb los ua txij ua nkawm xwb xwb li? Hnub no kuv yuav teb tsis tau rau koj, tiam sis cia peb hnub tom ntej no kuv mam hais thiab kuv mam teb koj qhov uas lus koj hais rau kuv, vim rau qhov lub sij hawm no kuv tseem xav tsis tawm dab tsi hlo li, es kuv yuav teb tsis tau koj. Tus hluas nkauj txawm hais li no rau tus hluas nraug, ces tus hluas nraug txawm hais rau nws hais tias, koj yuav peb hnub xav los yeej tau kawg, kuv cia lub sij hawm rau koj xav ntag. Es koj yuav tsum teb rau kuv hais tias koj yuav yuav qhov twg tiag. Koj yuav tsum teb rau kuv xwb xwb li, es kuv cia lub sij hawm rau koj, kuv ua siab ntev tos koj. Tus hluas nraug txawm hais li no rau tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj txawm hais tias, ua li los ua li ntag, peb hnub tom ntej no kuv mam teb rau koj. Ces yog li thaum dhau peb hnub lawm, ces tus hluas nkauj txawm tuaj ntsib tus hluas nraug. Ces nkawd txawm mus ua si rau ib qho chaw uas nkawd ib txwm yeej nyiam nyiam mus ua si. Ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus hluas nraug hais tias, kuv hlub koj, tiam sis kuv hlub li yog nus muag xwb, kuv tsis tau hlub koj li uas koj yog kuv tus txiv. Mas qhov uas koj hais tias koj yuav yuav kuv thiab koj xav kom kuv thiab koj wb los ua lub neej li txij nkawm no mas qhov ntawd kuv tseem tsis to taus xav txog thiab kuv tseem tsis to taus txaus siab rau qhov ntawd li. Kuv tsuas hlub koj ib yam li koj yog kuv tus phooj ywg thiab yog li ib tug nus xwb. Thaum nws hais li no rau tus hluas nraug, ua rau tus hluas nraug mob siab heev thiab tu siab tshaj plaws li. Ces nws txawm cia li tsis kam yuav tus hluas nraug. Nws hais tias, kuv tsis tau xav yuav koj, thiab kuv xav hais tias ntshe yuav koj los ntshe wb lub neej tsam ho tsis muaj kev zoo mus txog thaum kawg. Ces yog li wb yuav tsum tau nyob ua phooj ua ywg li no xwb, es seb lwm hnub lub neej yav tom ntej no ho yuav zoo li cas. Es yog hais tias wb sib nyiam tiag tiag lawm, kuv los yeej muaj lub siab nyiam koj li, yog koj yog kuv tus txiv los yog yuav los ua txij ua nkawm tiag tiag no ces thaum no kuv mam li yuav koj, tiam sis tam sim no kuv yuav tsis kam yuav koj. Thaum no nws hais tab meeg rau tus hluas nraug thiab hais qhov tseeb tseeb tawm ntawm nws lub siab tuaj rau tus hluas nraug, ua rau tus hluas nraug tu siab heev li, tu siab tshaj plaws rau qhov lub neej uas nkawd muaj dhau los lawm, es 15 xyoo nkawd sib paub ntawd, nkawd yeej sib hlub heev, sib hlub tshaj plaws zoo li uas yeej yog hais tias, xav hais tias ntshe nws hnub nkawd loj hlob los mus, ces ntshe nkawd yuav tsum los mus ua txij ua nkawm xwb xwb mam li thiaj li tag xwb. Ua li cas thaum nkawd loj hlob los ho tsis tau raws li lub siab xav. Ces yog li tus hluas nraug thiaj li tu siab heev. Thaum no tus hluas nraug thiaj li chim heev, ces nws thiaj li khiav tawm ntawm lub nroog uas nws nyob ntawd mus rau lwm lub nroog lawm. Thaum no nws mus, nws thiaj li tsis xa xov thiab thiaj tsis nug moo ntawm tus hluas nkauj li lawm, vim rau qhov nws chim tshaj plaws li thiab tu siab heev. Nws tsis tau xav hais tias tus hluas nkauj yuav teb tau yam hais tias tu siab tshaj plaws rau nws li. Ces thaum no nkawd thiaj li sib ncaim, nkawd thiaj tau sib ncaim los mus rau qhov ntawd. Nyias thiaj li mus ua nyias lub neej lawm xwb, ib leeg thiaj li tsis nug ib leeg moo li lawm. Tus hluas nkauj nws tsis tu siab, tiam sis tus hluas nraug nws tu siab heev li. Nws thiaj li tsis nug moo, thiab nkawd txoj kev phooj ywg uas nkawd muaj 15 lub xyoos dhau los lawm thiaj li tso tseg li ntawd. Ces nkawd thiaj li sib ncaim lawm. Thaum nkawd sib ncaim nyias mus nyias lawm, ces tus hluas nraug nws kuj mus ua nws lub neej lawm thiab. Nws mus yuav thawj thawj tus poj niam. Tus poj niam ntawd muaj ib tug me nyuam nrog, tus poj niam ntawd txawm cia li tsis kam yuav nws. Ces tus poj niam ntawd muab nws tso tseg, ces coj tus me nyuam nrog tus poj niam lawm. Ces nws nyob tau ob peb lub xyoos tom qab, ces nws ho mus yuav dua lwm tus poj niam thiab. Nws mus yuav tus thib ob ntawd, nkawd ua nkawd lub neej tau ob peb lub xyoos ua ke, es nkawd txawm muaj ob tug me nyuam thiab. Nkawd ua nkawd lub neej thaum pib kuj zoo, tiam sis ua cas thaum dhau tsib lub xyoos lawm nkawd lub neej muaj kev kub ntxhov. Tus poj niam cia li tsis nyiam nws, thiab tus poj niam txawm cia li nyiam nyiam tawm rooj thiab nyiam nyiam txiv neej. Ces tus poj niam hais tias nws ib leeg xwb, nws muab kev hlub tsis txaus rau tus poj niam thiab. Ces tus poj niam nyiam nyiam txiv neej lub xub ntiag li, ces yog li tus poj niam tsis kam yuav nws lawm, vim rau qhov nws xav kom nws tau ua ywj siab thiab kom nws tau raws li qhov nws lub siab ntshaw ntag. Xav tau leej twg lub xub ntiag los yus yuav tsum kom tau xwb, vim rau qhov yus yog tus uas tsis muaj txij muaj nkawm lawm ces yus yuav ua li cas los ywj yus lub siab li. Ces tus poj niam hais li no ces nws txawm muab tus txiv tso tseg thiab. Ces thaum nws tso tseg, ces nws coj nws ob tug me nyuam nrog nws mus. Ces tus txiv rov qab tau nyob ib leeg. Nws txawm cia li nyob nws yam hais tias kho siab khuav, ua li cas yuav raug tus poj niam los tsis tau raws li lub siab xav li, ces nws txawm cia li los nyob tib leeg tsis nrhiav poj niam li lawm. Ntawm ho ntawm tus hluas nkauj sab ces tus hluas nkauj ho mus yuav tau ob tug txiv. Dhau ob tug txiv ntawd puav leej lub neej tsis ruaj thiab tsis khov li. Tiam sis nws ho tsis kam yuav me nyuam nrog ob tug txiv uas nws tau yuav dhau los lawm. Nws yuav ib tug tsis dhau peb xyoos xwb ces twb muab tso tseg lawm thiab. Tus thib ob los kuj ib yam nkaus thiab. Thaum nyuam qhuav sib ntsib mas sib nyiam kawg li, thiab sib hlub kawg li, thiab sib yuav tau los mas sib hlub tiag tiag li, sib nyiam kawg li. Tiam sis tsis paub hais tias yog vim li cas thaum dhau peb lub xyoo lawm, ces cia li hais lus tsis sib nkag siab, ho cia li hais yam hais tias zoo li koj cia li lub siab tsis npuab kuv, kuv lub siab tsis npuab koj li. Hais lus tsis sib nkag siab, hais lus tsis muaj qhov lus uas yuav los hais kom lub siab sov li lawm. Kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Tus poj niam ntawd nws tsis to taub txog hais tias yog vim li cas yuav txawv ua luaj li nrog nws ob tug txiv uas nws mus ntsib ntawd. Thaum pib yeej zoo kawg thiab sib nyiam sib hlub kawg, cas thaum dhau peb lub xyoo lawm tsis yog qhov qub kiag li, es yog li cas tiag ua rau nws tsis to taub li thiab. Ob tug txiv neej uas nws tau mus yuav ntawd puav leej muab nws tso tseg tag nrho tib si thiab. Ces thaum no nws nyuaj siab heev thiab nws tu siab heev li thiab lauj. Qhov zoo ntawm nws tus kheej yog nws ho tsis kam yuav me nyuam nrog cov txiv ntawd, nws tsis tau muaj me nyuam nrog lawv, ces nws kuj tsis muaj kev nyuaj siab thiab. Txawm yog lawv muab nws tso tseg nyob ib leeg lawm xwb los nws kuj nyob nws ib leeg, kuj ho tsis muaj teeb meem dab tsi los ntxiv rau ntawm nws tus kheej. Ces thaum no nws cia li tag kev cia siab nyob ib leeg, tsis xav, nws xav hais tias yog yuav txiv neej es lub neej zoo li no xwb, ces ntshe xum nyob ib leeg ntshe yuav zoo dua, thiaj li tsis mob siab, ua li cas yuav mob lub siab tag npaum li. Txoj kev uas txij nkawm ua txij ua nkawm tsis tau ntau lub xyoo es cia li sib tso tseg, mas mob siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav piv tau li. Thaum zoo li no cia li tsis xav ua neeg nyob li lawm, xav hais tias ntshe tuag xwb ntshe yuav zoo dua. Nws xav thiab nws hais li no, ces nws txawm cia li tsis nrhiav txiv neej thiab tsis kam mus yuav leej twg li lawm. Ces nws nyob nws ib leeg tau tsib lub xyoos tom qab. Thaum txog tsib lub xyoo ntawd, ces nws pom tau hais tias nws muaj ib tug niam hluas. Nws tus niam hluas ntawd tseem yau nws thiab pog tom qab tom twg, tiam sis ho mus yuav txiv ces ho muaj me nyuam. Ces lub neej ho sawv tuaj thiab muaj txhua yam, ua cas nws ntsia nkawd lub neej khov ua luaj li thiab sib hlub ua luaj. Me tub me nyuam los kuj muaj, ho txhua yam vaj tse los nkawd kuj muaj tag tib si. Ces txawm nws pom nws tus niam hluas lub neej, ces nws txawm rov qab los xav txog nws lub hais tias ua li nws lub ho yuav mus xaus li cas. Nws tus niam hluas twb muaj lub neej zoo lawm, es nws ne, nws twb yog tus hlob tiam sis ua li cas nws lub neej ho yuav nyob rau qhov uas tu siab ua luaj li, tsis muaj lub neej zoo nrog rau lwm leej lwm tus li. Qhov no kuj yog ib qho uas ua rau nws nyuaj siab. Ces yog li nws thiaj li txiav txim siab hais tias zaum no ntshe kuv yuav tau rov qab nrhiav txij nrhiav nkawm, seb kuv tus txij nkawm puas yuav nrhiav tau kuv, thiab seb kuv lub neej puas yuav hloov mus ib kauj ruam los yav tom ntej. Kuv tsis xav nyob ib leeg li no es yuav nyob kho siab khuav thiab. Nws txawm xav li no ces nws txawm pib ua nkauj ua nraug nrog rau tej hluas nraug saum huab saum cua, yam hais tias tsis sib pom li los sib tham rau saum huab saum cua xwb. Nws ua li ntawd tau ib lub xyoos, ua li cas nws tham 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 nrog tej phooj ywg tej hluas nraug rau saum huab saum cua, ces nws txawm rov qab mus ntsib nws tus phooj ywg uas nkawd sib paub tau 15 lub xyoos thaum nkawd yau tuaj rau saum huab saum cua thiab. Ces thaum nkawd sib tham mus tham los ua li cas nkawd txawm yog ob tug phooj ywg uas thaum ub uas nkawd yeej tau loj hlob ua ke thiab nyob ua ke tau 15 lub xyoos ntawd, ces nkawd zoo siab heev li. Nws tsis tau xav hais tias nws ho yuav rov qab mus ntsib nws tus phooj ywg txiv neej ntawd tau rau saum huab saum cua thiab. Xav hais tias sib ncaim tau ntev xyoo npaum li ntawd lawm, twb tau 10 lub xyoo tom qab lawm, ces ntshe nyias mus ua nyias lub neej tag lawm, ces ntshe yuav tsis sib ntsib thiab ntshe yuav tsis tau rov qab los nyob ua ke ib zaug ntxiv li lawm. Nws xav li ntawd, tiam sis ua li cas nws tham ua kev phooj ywg rau saum huab saum cua, ho mus ntsib tus phooj ywg ntawd, rov qab mus ntsib nws tus phooj ywg zoo ntawd. Ces thaum no nkawd sib tham, ces nkawd txawm teem ib lub sij hawm rov qab tuaj sib ntsib, rau qhov nkawd sib ncaim tau 10 lub xyoos, es xav paub seb nkawd lub neej thaum uas nkawd sib ncaim lawm ho mus zoo li cas lawm. Ces yog li nkawd thiaj li teem ib lub sij hawm rov qab tuaj sib ntsib, tuaj mus noj mov ua ke rau ib qhov chaw uas yog ib lub vaj paj uas zoo nkauj heev. Ces nkawd txawm tuaj mus nyob rau qhov chaw ntawd sib tham txog nkawd ob lub neej uas nkawd mus ua thiab thaum nkawd sib ncaim lawm nkawd ho mus zoo li cas lawm. Thaum nkawd tuaj mus sib tham ua ke, ces tus phooj ywg txiv neej ntawd txawm tham txog nws lub neej hais tias nws mus yuav poj niam dhau ob tug poj niam lawm, tiam sis nws lub neej kuj tsis ruaj tsis khov, ob tug poj niam ntawd puav leej muab nws tso tseg tag nrho, thiab kuj coj me nyuam lawm tag nrho nrog lawv tib si thiab. Nws nyob tau kho siab khuav thiab nws tu siab heev, ces nws thiaj li tsis nrhiav poj niam li lawm, nyob ib leeg lawm xwb. Nws xav hais tias yog nrhiav poj niam thiab yuav tau poj niam es thaum kawg luag muab yus tso tseg xwb, qhov no haj yam ua rau yus mob siab tshaj plaws, ces yog li nyob ib leeg ntshe yuav zoo dua. Tus phooj ywg txiv neej ntawd nws txawm mus tham txog nws lub neej rau nws tus phooj ywg poj niam. Ces tus phooj ywg poj niam no nws kuj ho tham txog nws lub neej rau tus phooj ywg txiv neej ntawd hais tias, kuv los ib yam nkaus, txij thaum koj ncaim kuv mus lawm, ces koj tsis nug kuv moo li, ho kuv los cia li nug tsis tau koj moo li. Ces kuv mus ua kuv lub neej, kuv kuj yuav dhau ob tug txiv thiab, tiam sis kuv ob tug txiv ntawd puav leej muab kuv tso tseg cia thiab. Tiam sis kuv ho tsis muaj me nyuam nrog lawv vim rau qhov kuv tsis paub hais tias yog vim li cas kuv lub siab pheej qhia kuv hais tias kom tsis txhob rawm yuav me nyuam nrog cov txiv neej ntawd. Yog kuv yuav me nyuam nrog lawv los ntshe kuv lub neej yuav tsis kawg. Kuv lub siab pheej hais lus tuj tawm no rau hauv kuv tus kheej, ua rau kuv xav hais tias ntshe kuv yog neeg vwm los yog ua li cas, ua cas kuv lub siab cia li nrog kuv tham, thiab nws pheej cheem kuv tag zog, ces kuv thiaj li tsis kam yuav me nyuam thiab thiaj li tsis tau yuav me nyuam nrog rau ob tug txiv neej uas kuv yuav dhau los lawm. Ces thaum lawv muab kuv tso tseg lawm los kuv tsis muaj teeb meem dab tsi, peb cia li sib tso tseg li no nyias mus nyias lawm xwb. Ces kuv tu siab heev, ces kuv txawm cia li tsis xav nrhiav dua txiv neej thiab xav ua lub neej tshiab li lawm. Ces kuv cia li nyob kuv li no los mus txog rau thaum uas kuv tus niam hluas mus yuav txiv thiab muaj me tub me nyuam thiab lawv muaj txhij muaj txhua. Kuv rov qab ntsia kuv tus kheej ua cas kuv nyob ib leeg uas tu siab tshaj li. Nyob ib leeg yam hais tias ntsiag to, tsis muaj kev lom zem li. Ces thaum no kuv thiaj li xav hais tias ntshe kuv yuav tsum tau rov qab nrhiav lub neej tshiab. Ces yog li kuv thiaj li rov qab nrhiav phooj nrhiav ywg rau saum huab saum cua no. Ua li cas kuv nrhiav phooj ywg rau saum no thiaj li tuaj ntsib tau koj? Kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li, tsis tau xav hais tias yuav tuaj ntsib koj rau saum huab saum cua no. Xav hais tias ntshe koj mus ua koj lub neej ntev xyoo npaum li no, twb tau 10 lub xyoo lawm, ces ntshe koj lub neej ruaj thiab khov lawm no. Ua li cas wb ob leeg tseem zoo li thaum uas wb sib paub uas dhau los lawm xwb. Thaum no tus hluas nkauj txawm tham txhua yam rau tus hluas nraug ntawd. Tus hluas nraug nws hais tias yog li ntshe yog wb txoj hmoo thiab yog wb daim ntawv pob. Yog tsis li ntawd ua li cas wb thiaj rov qab tau los sib ntsib thiab rov qab los sib nrhiav tau? Cia koj puas kam wb ua nkauj ua nraug rov qab pib qhov uas qis kawg nkaus puag hauv tuaj seb ua li koj puas nyiam kuv? Thaum ub koj hais rau kuv hais tias koj hlub kuv li phooj ywg thiab li tus nus xwb, koj tsis hlub li yog tus txiv thiab tus hluas nraug, es koj thiaj li tu lus rau kuv tsis kam yuav kuv, es kuv chim heev kuv thiaj li khiav tawm ntawm lub nroog uas wb nyob ntawd mus rau lwm qhov thiab thiaj li tsis nug koj moo li lawm. Txawm yog kuv ua npaum li ntawd los ua cas kuv mus ua kuv lub neej kuj tsis ruaj tsis khov. Thaum kawg kuv kuj rov qab los ntsib koj rau saum huab saum cua no thiab. Ces yog li wb cia wb rov qab pib ua nkauj ua nraug, txhob ua li phooj ywg lawm, tiam sis ua li ua nkauj ua nraug, koj xav li cas? Thaum no tus phooj ywg txiv neej uas yog tus hluas nraug ntawd txawm hais rau nws li ntawd, ces nws txawm xav hais tias ntshe qhov uas tus hluas nraug ntawd hais ntshe kuj yog ib qho uas tseem ceeb heev thiab, vim rau qhov ua li cas txoj hmoo ho coj nkawd rov qab los sib ntsib dua, cia lub sij hawm rau nkawd rov qab los ua nkauj nraug thiab. Ces yog li nws txawm txaus siab ua nkauj ua nraug nrog rau tus hluas nraug ntawd los yog tus qub phooj ywg ntawd. Tej nkawd txawm ua nkauj ua nraug tau peb lub xyoos tiag. Ua li cas zaum no tsis zoo li qhov uas dhau los lawm, nws cia li nyiam tus txiv neej ntawd heev, thiab nws cia li hlub tus txiv neej ntawd heev li. Ho tus txiv neej ntawd los cia li nyiam nws tshaj li lawm thiab. Ces thaum no nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias yuav los ua txij ua nkawm, los ua lub neej ua ke ob leeg lawm tiag. Ces nkawd txawm los nyob ua ke thiab sib yuav. Thaum nkawd sib yuav tau peb lub xyoos tom qab, nkawd sib hlub heev thiab sib nyiam heev li. Tiam sis ua li cas tus qub poj niam uas muaj ob tug me nyuam ntawd txawm cia li tsis kam yuav ob tug me nyuam thiab saib xyuas ob tug me nyuam, ces txawm muab ob tug me nyuam ntawd rov qab los rau tus txiv kom tus txiv tu ob tug me nyuam ntawd. Thaum no nws nyuam qhuav muaj kev zoo siab nrog rau tus phooj ywg thiab los yog rau tus qub hluas nraug ntawd xwb, ces cov me nyuam ntawd txawm cia li ho rov qab los rau hauv nkawd lub neej. Tus kawg tseem yau yau li tsis tau muaj hnub nyoog li thiab. Tus kawg nyuam qhuav yog 4 xyoos xwb, ho tus uas nim no hlob ntawd nws nyuam qhuav yog 6 xyoos xwb. Ces ob thaum no nws nyuaj siab heev los, ua cas nkawd nyuam qhuav rov qab muaj kev zoo siab xwb, ua li cas ob tug me nyuam ntawd txawm siv rov qab los nkag rau hauv nkawd lub neej. Ces nws los nws kuj tsis tau muaj me tub me nyuam dhau los lawm thiab. Ces ua rau nws nyuaj siab heev yuav los tu ob tug me nyuam ntawd thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Hauj lwm los yuav tau ua, ho ob tug me nyuam ntawd los yuav tau saib xyuas ib yam nkaus li uas yog nws ob tug me nyuam thiab. Thaum no nkawd nyuaj siab heev, Nws nyuaj siab heev li, tus txiv nws kuj tsis nyuaj siab tiam sis tus poj niam ntawd nws nyuaj siab heev. Ces nkawd txawm muaj kev sib cav sib ceg, rov qab hais txog lub qub neej uas dhau los lawm. Thaum no tus txiv thiaj li hais rau nws hais tias, ua cas koj ho tsis yuav kuv thaum wb hluas? Thaum kuv hluas ntawd kuv twb nug koj, koj twb tsis yuav kuv, koj muab kuv tso tseg, kuv thiaj li mus ua kuv lub neej, es thiaj li mus yuav dhau ob tug poj niam thiaj li muaj me tub me nyuam li no. Es nim no tej me tub me nyuam no los thiaj li rov qab los rau hauv wb lub neej. Yog ua li cas koj ho tsis yuav kuv thaum ntawd? Yog koj yuav kuv thaum kuv hluas, ces tej teeb meem no twb tsis tshwm sim li. Koj thiab kuv muaj me nyuam los yog wb li, ces koj twb tsis nyuaj siab li no. Tam sim no koj nyuaj siab heev vim rau qhov ob tug me nyuam no tsis yog koj yug, yog lwm leej lwm tus li lawm xwb. Tiam sis koj yuav tsum to taub hais tias yog kuv roj kuv ntshav, ces yog koj tsis hlub nkawd ces ib yam nkaus li koj tsis hlub kuv thiab. Qhov no nyob ntawm koj txiav txim siab, rau qhov kuv yuav tso tsis tau kuv ob tug me nyuam no tawm mus, vim rau qhov kuv hlub nkawd heev li. Nkawd niam twb tsis yuav nkawd lawm thiab twb tu tsis tau nkawd, es yog kuv tseem tu tsis tau thiab tseem tsis hlub nkawd thiab, ntshe kuv yuav tu siab heev thiab ob tug me nyuam los ntshe yuav tu siab tshaj plaws li, los tau niam thiab txiv phem tshaj plaws li. Thaum no tus hluas nraug los yog nws tus txiv ntawd txawm hais li no rau nws, ua rau nws thim xav. Nws xav hais tias yog lawm thiab, yog thaum hluas nws tus txiv ntawd twb nug nws ua ntej, nkawd twb sib paub tau 15 lub xyoo puag thaum yau los mus txog thaum loj hlob tiav niam tiav txiv, ua li cas nws cia li muab tus hluas nraug ntawd tso cia, yam hais tias tsis xav txog hais tias nkawd twb yog phooj yog ywg thiab yog nkauj nraug puag thaum yau los lawm. Qhov no kuj yog tim nws thiab, es nws tus txiv ntawd thiaj li mus yuav poj yuav sev, es ua lub neej tsis kawg thiaj li muaj me tub me nyuam rov qab los, yam hais tias txaus tu siab kawg li. Yog nws tsis txhob tso tus hluas nraug ntawd mus, ces ntshe lub neej yuav tsis zoo li no thiab. Yog hais tias nws yuav kiag ua nws tus txiv raws li qhov uas nws tus hluas nraug ntawd nug nws thiab xav yuav nws. Thaum no nws kuj xav ntau yam kuj ua rau nws thim xav, ces nws thiaj li ua ib siab los tu ob tug me nyuam ntawd kom zoo kawg nkaus, thiab kom los sib haum xeeb nrog rau nws tus txiv thiab. Thaum no nws thiaj li, thaum dhau nyuaj kawg nkaus li, tiam sis thaum dhau kiag ib xyoos lawm, ces thaum no rov qab txhua yam rov qab los zoo tag nrho. Ob tug me nyuam ntawd los cia li los hu nws ua niam thiab ncawg nws heev li, cuag nkaus li uas yog nws yug li lawm thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li. Cia li ob tug me nyuam ntawd cia li muab nws hu ua niam li lawm thiab, cia li tsis kam mus xyuas nws nkawd niam uas yug nkawd li, cia li nrog nws nyob thiab nrog nkawd nyob li lawm xwb. Ob tug me nyuam cia li nyiam nws thiab cia li mloog nws lus, ho cia li muab nws hu ua niam li lawm xwb. Qhov no ua rau nws xav tsis thoob li, nws kuj zoo siab kawg nkaus li. Ces thaum no nkawd lub neej thiaj li rov qab muaj kev kaj siab, thiab thiaj rov qab zoo siab. Ces lawv thiaj li muaj kev kaj siab, kev sov siab tuaj. Nws cia li mus tau ob tug me nyuam ntxhais uas yog tus txiv ntawd li me nyuam los ua nws ob tug me nyuam. Qhov no kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Ob tug me nyuam ntawd los ncawg nws kawg nkaus li, cia li hu nws ua niam, thiab cia li mloog nws lus, yam hais tias zoo li nws yug li lawm thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj dab neeg no kuj los xaus rau qhov zoo kawg ua rau lawv rov qab muaj kev sib nkag siab, thiab sib to taub thiab kuj muaj kev sib hlub, thiab lub neej thiab txoj kev hlub kuj loj hlob tawg paj txi txiv yam hais tias zoo li xav tsis txog hais tias ho yuav hloov pauv mus sai ua luaj li thiab. Tej dab neeg zoo li no kuj qhia tau rau yus hais tias txhua tsav txhua yam ntawm lub neej yuav tshwm sim li cas los kuj muaj tag nrho. Kuj yog ib qho uas xav tsis thoob thiab xav tsis tawm. Tus uas yus twb pom thiab paub thiab twb tau sib hlub los lawm ntev, tiam sis ua li cas thaum kawg kuj tau sib ncaim mus lawm. Sib ncaim mus lawm los kuj mus ua lub neej tsis ruaj tsis khov, thaum kawg kuj rov qab los sib sau ua txij ua nkawm. Qhov no kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Ua li yog txoj hmoo los, los yog daim ntawv, los yog tim yus lub siab xwb es thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg uas hnub no kuv tsuas los tham thiab los xaus li no xwb. Zaj dab neeg no kuj los xaus tau qhov zoo kawg nkaus li. Nkawd kuj los ua nkawd lub neej ruaj thiab khov lawm. Qhov no kuj yog qhov zoo rau peb txhua tus rau hnub no. Es yog li peb mam ho sib ntsib rau lwm zaus. Nyob zoo rau nej sawv daws.